d yiwet la chaîne n talwit, d yiwet la chaîne i d-ittawin ɣef ccbaḥa, ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, ccbaḥa n idurar-is, ccbaḥa n tuddar-is, ccbaḥa n tarwa-ines. Kabylie News Télévision d la chaîne-nwen. D yiwet la chaîne i yetteddun s ttawil n Google Annonce d YouTube, akk d kra n lemɛawnat n wid i tt-ittwalin. Tzemrem ula d kunwi ad tt-id-tɛiwnem, la chaîne-akini, akka ttɛawanen i leǧnas, akka tettwalim daki le monde diplomatique, anda llan wid i s-id-iceggɛen les dons, yexdem un site internet spécialement pour ça, bac akkenni ad t-id-ɛiwnen, am netta, am Mediapart, yettwassnen di Fransa, akk diɣenni les médias nniḍen, i Marikan, i Legliz, aṭas imekwan anda ttɛawanen les chaînes, ttɛawanen les médias, s les dons, ula d kunwi tzemrem ad tt-tɛiwnem akken ad yennerni leqdic-nneɣ. Ihi akka, llan sin ttawilat i s tzemrem ad d-tɛiwnem la chaîne-agi-nneɣ bac leqdic-nneɣ ad yennerni. Amezwaru, d ad tceggɛem s ttawil n CCP, ar le compte-agi d-tettwalim, CCP, numéro 150 344 39, clé 46, ɣef yisem Belqasem Muḥend Saɛid, neɣ ad tceggɛem lmanda di l'étranger s ttawil n Western Union ar Belqasem Muḥend Saɛid, cité Eucalyptus, bâtiment A, numéro 79, RP 15000, Tizi Wezzu. Ma tceggɛem-d lmanda s ttawil n Western Union, ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil WhatsApp neɣ Viber ɣer numru-yakini, 07 72 13 88 88, bac ad aɣ-id-tefkem le code secret i s zemren dakini di la poste ad aɣ-id-fken lmanda i d-tceyyɛem. Tanemmirt-nwen, ar tufat.